Fanfan le dauphin. Un conte sur la bravoure et le courage. Les dauphins se rassemblèrent autour de Fanfan. Ils sifflèrent et claquèrent des nageoires avec enthousiasme. Fanfan tiendra-t-il sa promesse? Chantera-t-il le do majeur? De tous les dauphins du groupe, Fanfan avait la plus belle voix et la plus douce. Aucun autre dauphin ne pouvait chanter tout à fait comme lui. Il chantait les notes de plus en plus fort encore, plus haut, et plus haut encore, et encore plus haut. Quelle voix! Tous les dauphins pouvaient produire des sons, bien sûr. Ils formaient un groupe tapageur qui sifflait, claquait, bourdonnait et cancanait. Ils sifflaient, claquaient, bourdonnaient, cancanaient à chaque fois qu'ils voulaient se saluer, rassembler les plus jeunes autour d'eux ou bien annoncer qu'ils avaient trouvé de la nourriture. Et quand ils s'alignaient, sifflaient, claquaient, bourdonnaient et cancanaient, bref, battaient tous ensemble la mesure, ils formaient une chorale magnifique. Mais aujourd'hui, quand Fanfan se mit devant la chorale, il émit un sifflement aigu, une note de magie si pure. Le sifflement s'amplifia. Il devint cri au moment où Fanfan atteignit la plus haute note, la note qui brise la glace, la note qui frise les queues des poissons, qui pousse les palourdes à s'enfermer et les algues à se froisser. « Ah !» hurlèrent tous les dauphins. Ils sautèrent hors de l'eau pour échapper au son. « Arrête, Fanfan, pour l'amour du ciel !»« Ça fait mal !» s'écrièrent-ils. « Le son martèle nos têtes, ronge nos oreilles, nous tape sur les nerfs. » Ces paroles bouleversèrent tellement Fanfan. Il voulait offrir à tous un régal musical. Et voilà qu'il leur faisait mal. Que pouvait-il faire pour leur montrer qu'il était profondément désolé? Mais les choses allaient s'aggraver encore, car tout son, même s'il est très faible, renvoie un écho qui se transmet à travers les vagues, allant de plus en plus loin, vers les profondeurs les plus éloignées, au niveau les plus sombres de l'océan, où les chasseurs féroces, aux dents pointues, patientent et écoutent. La faim tenaillait les grands requins bleus. Ils captèrent le son perçant qui résonnait à travers les mers mouvantes. Et maintenant, ayant repéré leur proie, ils se rapprochaient pour cerner de près la chorale des dauphins. Les requins se faufilèrent silencieusement à travers les eaux, se glissant comme des ombres vers les dauphins chanteurs, jusqu'à ce qu'un museau brillant s'approchât, reniflant de près. Alors les chanteurs virent leurs ennemis, qui les obligèrent à s'éparpiller dans tous les sens. Un seul dauphin ne bougea pas. Prenant son courage à deux mains, Fanfan tint bon. Il respira à fond et ouvrit sa bouche. La note en sortit, douce et sirupeuse, puis commença à s'intensifier. Les requins tournoyaient autour de Fanfan. Voilà leur déjeuner sur un plateau d'argent. Un dauphin stupide, tout à fait tranquille, qui les défiait de s'emparer de lui. Mission facile. Mais la note commençait à s'élever, à devenir plus aiguë. Les requins s'arrêtèrent et secouèrent leur tête. Leur cerveau s'enflammait, leur peau se frisait et se froissait. Quel était ce son si fort? Ils devaient fuir. Furieux, les requins s'éloignèrent et disparurent. Alors les dauphins revinrent à toute allure vers Fanfan. « Bravo !» s'écrièrent-ils tout en frappant l'eau avec leurs nageoires. « Vive Fanfan, l'intelligent qui a effrayé les requins avec son chant! Quel héros courageux !